Jumpa lagi bersama kita di sini. Kali ini kita akan unboxing. Ini produknya adalah tang potong kupas kabel 82 sampai 6 mili. Jadi ini untuk mengupas kabel, karena kalau kita manual kan kabel seperti ini pakai pisau cutter. Gini gitu kan. Jadi ada kemungkinan nanti serabut kabel tuh putus atau pemotongnya tidak maksimal. Kemudian lebih lama waktu yang dipekerjakan gini butuh perasan kan, gagal potong lagi, potong buang lagi gagal, selain seperti itu. Jadi ini tang kita gunakan untuk mempermudah kerja kita, membantu kerja kita. Kita pakailah tang pengupas kabelnya. Maksimal kerja kabelnya ini tang ini adalah di 6 mili. Nah ini dia. Mereknya kita pakai yang Deli ini. Dia tulisannya entah apa tulisannya nih, tulisan Korea, Jepang atau Cina ini. Cina ya. Ini dia Deli. Kita coba saja. Ini lagi, Bah. Ya. Ya. Ini dia. Gimana cara kerjanya nih? Waktu itu dia di YouTube ini pemotong kabel, taruh di sini potong, ditarik seperti ini. Ini sepertinya belum, masih terkunci. Gimana caranya nih? Kabelnya mana cara pakai? Terkunci dia. Gimana cara buka kunci ini? Tulisannya tulisan Cina semua pula. Oh ini sepertinya terkunci di sini dia. Harus kita buka di sini. Ini nah. Kunci. Itu dia. Ini fungsinya apa ini? Main topi. Bye. Ini fungsinya. Nggak ada ini, berarti ini nggak ada permasalahan. Oh, ini tetap terpasang sih. Ini ya, ini penguncinya, ditekan seperti ini, dikunci deh. Baru bisa buka lagi. Jadi ini dilonggarkan. Baru bisa dipakai karena di situ ada lubang. Lubang itu yang menuju mana dia tadi? Nah, di situ. Ini penguncinya nih. Itu kita putar kuat-kuat, kemudian tidak bisa dia dibuka karena dia terkunci. Kita lepaskan, baru bisa dia dibuka. Gitu. Ini pemotong kabel. Taruh tang kabel di sini, kemudian kita taruh kabel di sini kan, kemudian kita tarik, akan dikupasnya kabel itu. Seperti itu cara kerjanya. Oke, bagus ini barangnya. Nih ada dia keterangannya. 16 apa lagi maksudnya nih? Wire cutter, insert trimbar, apa lagi maksudnya? Ini ada bisa juga di sini untuk mengkrimping kabel nih di bawah ini. 1 2 3 ada juga krimping kabel. Ini pemotong, ini krimping bawah bisa. Oke, terima kasih sudah nonton. Dadah.